Shalom. Selamat hari Minggu ma di hita sudena amanginang. Adorang so tamulai per minggota ima minggu paunopodung Trinitatis tapahohoma martangyang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Marid di mahita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Disuruh debatado anakna gabe pardengganan taringot tudosata. Hamu alea kadongan, molosongoni dihaholongi debatahita, ikut dohot dohita masih haholongan sama hita. Haleluya. Haleluya. Ale debata amanami na di banwa gijang, sailehon matuhami rohana togu, nabadia pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaw na denggan. Sailehon dame tuhami asasonak kami mangulu di bagasan pangodim, say marsigatuk tuhatam mahami maradopon saluhut musunami. Say ramoti jala pargugoy mahami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Mari dimahita. Tabigema hatani debata nagabi patik di perminggota sedarion imana dienet sian 5 Musa bidu 10 ayat 12. Nuaing pe ale Israel ahadona pinangidoni Jehovah debatam sian ho da asal marhabiaran ho tu Jehovah debatam jala marparange ho di saluhut dalanna huhut maroha haholongon mida ibana dohot mangoloi Jehovah debatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem ido sahatna atong rap mangidugugo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon patik nai ale Tuhan debata sai parbugoi mahami mangulahon nahombar tu patik mi amen. Mari de mahita. Tatopoti madosata diadopan ni debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargugunaso hatu dosan, pardengkan basa doho jala rodi saliling-liling na do asi ni roham. Say marpamuati maroham di hajahaton nami, jala say unang beingot akka dosa nami, ay jut-jut dohami mardusa maradupoko,
Jala jot-jot do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalausion nami di hatam ale Tuhan Jehovah. Sayunang paingot-ingot pangalausion nami, unang alang asini roham, sayuru pimahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigema hata baga-baga taringo tu hasesaan ni dosata. Humokopita gabi dosa do ibana naso tumadda dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marid de mahita. Tajahama hatani debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion imana tersurat di Kolose bidu 2 mamuka sian ayat onom sahat ro di ayat 10 sia. Tajahama margati soreng. Ope songon pajakon muna di Kristus Yesus Tuhani songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Jaga mahamu, sotung dia godega deba hamu marhite-hite hata bisuk-bisuk dohot hata lesem naso maripola, hobartu tona-tona ni jolma mangihutton sia-sia ni hasianganon, dada mangihutton Kristus. Di bagasan ibana sahat nang tuhamu hagugok nai. Ibana do ulu ni nasa hamuliaon dohot panggonggomion. Airap tertanam dohamu dohot ibana, dina terdidi ihamu, laus di bagasan ibana do rap hamu di pahehe, dinagabe porsea hamu di hagugoon ni debata, na paheheon ibana sian akkana mate.
Di sesado surat tangani na dopak kita, ima akapatik na maralohon hita, di padau doi, di lohotton tu silangi. Ope, unang madihumi halak hamu siala si panganon manang si inumon, manang siala pesta, manang poltak ni bulan, manang alani ari sabat pe. Tung unang mahamu di lesar-lesani halak, nagiot paula-ula naserep jala sumobba akka suru-suruan. Di tengah-tengah hodo nani idana di bagasan todina, pinaburnang ni roha-roha ni dagingna. Ido sahatna, martua doakan atau mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mari demahita. Tahatidak maha porsiau tai songon mahina tidak kon ni dongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok. Ahu porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan na tumo palangit dohotano. Ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana itu buhon ni si Maria naga begabean si Anton di porbadia andorang sohabuhuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mate tarpajal lo ibana di hau pinarosilang na tuatu wanuatoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgu lahu hundul tu siamun debata Jehovah amanai pergukun na sohatu dosani isima ibana pemamulak sogotu tanoon mangumi halak na mangulu dohot na mate. Ahu porsea ditondi porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan niala Kristen akan nabadia dohot dihasisani dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogo daging dihalak nong mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Tabigema kor sian paduan suara kasih choir.
tabegema titing namasa di huriata. Titing di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu 24 Juli 2022. Na parjolo goarni minggutta sadarion ima minggu paunopon dung Trinitatis. Topik minggu debatana satia di bagasan holongna. Na paduahon dakdanak nasorang. Na di hari Sabtu tanggal 9 Juli 2022 di basa-basa hotu hatta dosa danak boru di keluarga B. Arpino Pajaitan inangi Norma Sulastri boru harahap sektor Parserahan hipasdo danaki suang songoninang natorasna na patuluhon ruas nataba mulai sadarion Minggu 24 Juli 2022 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Sutoyo, Resok Sutoyo, keluarga Adventus Opusunggu, inangi Rajuan Palentina Borusimamora, narosian HKBP Antuang Resort Hutai Baru, Distrik Onom Sidikalang, alamat Jalan Almukorobin, nomor 52 RT Walu, RW Tolu, sektor Cipinang Bali. Laos jongjong ma nasida di ingananna mau liate hudul ma na paupaton ruas napidda mulai sadarion Minggu 24 Juli 2022 nunga pidda huria sian HKBP Sutoyo Resort Sutoyo keluarga Prans Jaya Mertua Siahaan inangi Nora Sintia Dewi Borulibong pidda huria tu HKBP Binong Permai Resort Bonang Indah Distrik 20 Banten na palimahon peliat tujoloni langgatan sadarion Minggu 24 Juli 2022 di sude parmingguon papungu peliat tujoloni langgatan dohita haporluat tu diakonia sosial huria HKBP Sutoyo. Na paduahon di hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 di sude parmingguon papungu peliat tujoloni langgatan dohita marhite amplop persembahan syukur bulanan HKBP Sutoyo las marohatta pasahatton peleani na paunopon kunjungan gereja sadarion Minggu 24 Juli 2022 paduan suara ama HKBP Sutoyo patupahon kunjungan gereja tu HKBP Cikande Resort Serang Distrik 20 Sada Banten niuluhon ni amang padita RS Lubaraja STH MPD napapituhon pelajar sidi khusus mulai sadarion Minggu 24 Juli 2022 saha tu Minggu 10 Agustus 2022 di Patupa Huriata do pendaftaran marguru malua khusus tu akka ianakon ni huria naung marumur 20 tahun tugijang turuas nanaing maddohoti asa mendaftar ma tu sekretaris gereja napawaluhon seksi paropuan hari Rabu tanggal 3 Agustus 2022 seksi paropuan HKBP Sutoyo naing patupahon kebaktian Padang maringanan di Taman Rekreasi Wiladati Kacibubur borhat siag gereja pukul ualuwip nisosoi matu paropuan HKBP Sutoyo nanaing maddohoti kebaktian padangi boima maddaftar tu panitia napasiahon padidion nabadia hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 di parmingguan pukul ualu 30 wib patupaun ni huriata do padidion nabadia tu akada dana ruas ni HKBP Sutoyo tunatoras nanaing mabuat danak tu padidioni asaroma marguru di hari Jumat tanggal 5 Agustus 2022 pukul 10.06 wib laos dibuang surat pengantar sia situa sektor dohot buku ruas tu ruas na di sektor Parserahan
langsung mendaftar tu sekretariat gereja. Na pasapuluhon pertangyangan di bagas ni ruas. Tuaka sektor nongboi patupahon pertangyangan di bagas ni ruas, huhut di parrohahon lingkungan na humaliang. Marhite titingon di sosoi matu situa sektor. Asa dibayam majadwal pertangyangan di sektor na jala di pasaha tu sekretariat gereja. Na pasapuluh sadahon pertangyangan sektor. Di hari Kamis tanggal 20 Juli 2022, patupahon ni huriat tado pertangyangan sektor secara tatap muka masuk pukul 10 sia 30. Na makasuhuton pertangyangan ni sektor Perdatam, Gang Opak 5, Cipinang Bali, Dohot Paduan Kasikuayar, Paduan Suara, NHKBP Sutoyo. Turuas nanaing madohoti secara live streaming, link YouTube dibagihon marhite WA Group. Na pasapuluh hon kebaktian sektor Cibubur. Di hari Jumat tanggal 20 sia Juli 2022, sektor Cibubur patupahon pertangyangan sektor dohok tema mendidik dan membesarkan anak. Nama kasuhuton pertangyangani keluarga Sihite El Boru Siahaan masuk pukul 20 WIB. Zoom meeting ID dohot password diinformasihon marhite grup WhatsApp. Na pasapuluh toluhon kebaktian bulanan remaja. Di hari Sabtu tanggal 30 Juli 2022, remaja HKBP Sutoyo patupahon kebaktian bulanan masuk pukul 10 WIB maringana di lantai 4 serbaguna HKBP Sutoyo. Nisosoima tu remaja HKBP Sutoyo asaro maddohoti acara kebaktiani. Na pasapuluh paton jadwal pesta huria di HKBP Sutoyo tahun 2022. Pesta gotilon digabung dohot perheheon ama HKBP Sutoyo nanaing dipatupa di awal bulan Oktober 2022. Kepanitiaan di pasaha tu seksi ama HKBP Sutoyo. Pesta dewan-dewan sekaligus penutupan tahun kesehatan HKBP Sutoyo, De Harmoni HKBP Sutoyo, dipatupa di bulan November 2022 adorang so ujung tahun perhuriaun. PIC Ketua Dewan Marturia Situa B Pakpahan SHMM. Na pasapuluh hon calo situa. Di patupa huria do penerimaan ni calon situa sian sektor na adong di HKBP Sutoyo. Narade mangalehot tikina laho makobasi di HKBP Sutoyo jala per minggu. Akaruas narade di ulauni asaman daftar matu situa sektor manang tu sekretaris huria. Jala batas waktu pendaftaran saha tu bulan September 2022. Pasapulonopon penerimaan satpam gereja. Gereja HKBP Sutoyo membuka lowongan kerja tu sahalak tenaga satuan pengamanan manang satpam di gereja HKBP Sutoyo. Diutamahon ruas ni HKBP Sutoyo. Tuak karuas na berminat asa dibail lamaranna dohot syarat ijazah SLTA sederajat, fotokopi buku anggota jemaat, pas foto ukuran 3 haliopat 2 lebar, surat pengalaman kerja molo adong. Lamaran di pasaha tu sekretaris huria. Penerimaan lamaran ditutup di hari Minggu tanggal 31 Juli 2022 pukul 12 WIB. Na pasapuluh pituhon serah terima aset dohot dokumen HKBP Sutoyo. Na di hari Selasa tanggal 12 Juli 2022 nunga dipatupa penyerahan inventaris dokumen dohot surat-surat berharga sian perhala do parar tahun na mengundurkan diri tu pimpinan jemaat HKBP Sutoyo maringana di konsistori gereja. Aka inventaris dokumen dohot surat berharga nong di pasahat ima sada uang tunai sejumlah 3.716.750 sada na paduahon paluta asing seperti US dollar, ringgit Malaysia, Singapura dollar, Hong Kong dollar, Bat Thailand, Brunei Darussalam,
Iwan Cina, Rial Arab Saudi, Dong Vietnam, Dohot Peso Filipina. Napaduahon surat berharga. Asli sertifikat SHM nomor 733-734 Dohot 800 sia. Asli sertifikat SHGB nomor 170 sia. Asli sertifikat hak pakai nomor 50 Dohot 60. Asli AJB pitu berkas nomor surat AJB. Surat kendaraan asli BPKB Suzuki APP B1223 TZQ. Asli perjanjian pembiayaan Kijang Innova B2081 BYH. Berangkas merek Maestro, handphone Samsung Galaxy A51 128 warna biru 8 GB RAM-na. Detail ni sudah inventaris dokumen dohot surat berharga naung dipasahat tersurat di dokumen berita acara penyerahan aset dohot dokumen HKBP Sutoyo nomor BPH 2020 sahat 2024 garis miring 01 garis miring 7 Romawi 22 garis miring STY. Ulau ni perhalado parartaun dohot bendahara diuduti perhalado parartaun dohot bendahara naung diangkat dohot ditetapkan marhite SK nomor 036 garis miring HKBP strip S garis miring D 8 Romawi garis miring 5 Romawi 2021 tanggal 22 Mei 2021 sahat tu ujung ni periode tahun 2024. Pimpinan Jemaat HKBP Sutoyo pasahat ton mauliate diaka ulaon nadenggani jala tawujud tomma tahun kesehatianon laho pahebakkon pakkobasion di HKBP Sutoyo. Na pasapulualuhon Subangan. Di jalo do Subangan sian NN sektor SMA SMEA bunga altar tu Minggu 24 Juli 2022 hamuliateon nasida di pasu-pasuni Tuhan keluarga sehat-sehat di pasu-pasu Tuhan tama napasahaton Subangani lau pasikopot titingon boima tajaha di titing cetak songonima sahat ni titing di mingguta sadarion. Tabigema kor sian paduan suara Grace.
Maredde mahita, laos tapasahat ma peliata sadaa dohot sadabe di bagasan las niroha. Thank you.
martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhuna roha. Imana mangaramoti ate-ate doa pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari kita saluhuna. Selamat hari Minggu. Buah kabarta kamanginang. Sehat do sude. Puji Tuhan. Jala lausongonima tong akamanami inanami namang ihuton ibadah on secara live streaming. Sian garejaon pasaton nami matabe nami tuhamu saluhutna tangiang nami di bagasan hai pason mahita sude lamang ihuton ibadah nuaing. Jalan nuaing talehon maroha do pikirat talaho manangihon hatani debata. Marhite turupuk na di enet sian Hosea bidu sada mamuka sian ayat 2 saharo di ayat sia. Tajahama secara responsoria. Mula ni hatani Jahoba marhite-hite si Hosea ninna Jahoba matu si Hosea. Laho maho buak masada boru-boru si babi jalang dohot akatubu ni si babi jalang. Ai saya tidak dati isi ni tanoido marmainan marbalik siat Jahoba. Dungi di dok Jahoba matu ibana Joma guarna si Jesrel ai otik nari merlulu maau di aka utang mudar ni si Jesrel tu pinopar ni si Jehu jala au pasiapon harajaon ni pinopar ni Israel. Dungi gabe-gabe yang musema boru-borui jala ditubuhon sada boru. Dungi di dok Jahoba matu ibana joma guarna nai sohinasian aidang be marpangulahi rohaku tu pinopar ni Israel manang marpamuati rohaku tu nasida. Jadi dung sirang susu nai sohinasian gabe-gabe yang musema boru-borui jala ditubuhon sada anak. Ima sahatna jala topik minggu dihita nuaing ima debatana satia di bagasan holongna. Tuhan setia dalam kasihnya atau manaringo titaringo Tuhan satiaon akamanginan. Adong do piga-piga manang hudok matulu jenis manusia molo dipahobar taringo Tuhan satiaonna. Adong do jolma alani setaunonna gabe dan apala boy ibana mempertahankan kesetiaan kepada Tuhan. Ai burjudi bemar minggu. Upasaha do pelean. Orodo tu pertangyangan. Hutangi do hatani debata. Jala renungan siganu pari nai tongos ni HKBP Sutoyo saya hui hutod do terus. Dan apala molo rorupani WA ni perdita manang multimedia. Dang olo sampai 12, 30, sampai 40 notif na di sini, na sutar buka. Alay saya binuk kadoi. Iya. Alay buasa saya kotok tong roa kabar kilonon. Buasa dak saya marhaujungan nak persoalanon. Adong do jol malan di pergumulan gabe moru hasation na ture bata. Alay adong do mo saya jolma alani pergumulan lemas si hoko tibana mojo debata lam di pajonok ibana
lam dipagogo ibana suara dalam maju Tuhani. Asa boha asa margogo ibana lahu mangado pisa. Alai adong do muse jolma ala naung tabo parngulonna. Boy dapok na sude aha na sinita ni rohana. Dang adong na maol di ibana tunga pala sadabe. Molo ditahi rohana na yang manuor on boy dapot na. Boy molo ditahi rohana na yang menggapai sesuatu boy dapot sa. Sehingga karena dia merasa mampu semuanya. Dia merasa ai dang apala dingot ibana betuhani. Hira-hira na dia do hita kamanginan. Molo au sejujurna na parjoloido. Na ina paduahon. Molo adong pergumulan lamar si ho do martangiang. Molo aong si pikiran si taonon lam gugu do martangiang. Aletong dotong na patuluho diaw. Molo au si pata ala dang adong pala keadaan na menekan, dang adong pala keadaan yang sulit, si pata dang apala si rohana martangiangon. Holan nido sabing ngamay hela formalitas. Dang apala si roha. Mungkin kita bisa menempatkan diri kita masing-masing nah dia duhita. Apakah kita orang yang tetap setia di dalam segala keadaan, baik suka maupun duka, manangna najumojud dang setia. Mardo mutusido turpuk noeng di patorang si Hosea panurang Hosea akamang inang. Di jauh debatado panurang Hosea laho manurirangi bangso Israel ala nunga ditadikon nasida be debata. Ala daksatia be nasida tu debata. Nunga ditudalhon nasida be debata. Dan luar biasanya Tuhan memakai Hosea dengan keluarganya. Nah soha pikiran nih jolma. Bangso Israel nunga ditadiko be debata. Secara di berbagai lini kehidupan pe nunga ditadikon nasida debata. Secara sosial akanamora dang adong be nalahu mangurubi akana pogos. Justru menekan songoni akana gogo. Dadalahu mangurupi be akana tu akana pogos i tu akana memet alai gabe lahu patuduhon botohonna. Patuduhon gogona status na jabatanna. Secara kehidupan juga mereka sudah jauh meninggalkan Tuhan. Ngatung lomona sabing be torus ahana ning sepatu pauna di patu pa mahobar tu lomoni rohana. Dohot hobar tu hisap-hisap ni dagingna. Jala taringo tu para agamaon. Para ugamaon nunga manoba benasida tu akadebata baron. Alani ido kami muruk debata di jongo panurang Hosea di dogma di ayat 2 laho maho buat masada boru-boru si babi jalang dohot akatubu ni si babi jalang aisai dia dati isi ni tanong ido marmainan marbalik siak Jehovah. Ini yang tidak masuk di akal akamanginan. Disuruh debata panurirang Hosea laho mabuat sada boru-boru naso Hosea. Si Hosea disuruh lahu mabuat boru-boru naso Hosea. Jadi beda huruf Hosea Hosea. Dijo ini di luar pikiran amanginang. Ai molo normal na. Biasanya saya bawa saya dihirim rohana do, jala iko saya dipilih do. Sada calon pasangan na muli, na burju, na jonok tutuhani, na burju parangena pangalahona, saya dipilih doi. Pasti. Manang isi petahoi, soalnya itu tong nang sebalik nah kaparupuan. Saya dipilih do pasangan na, ikon na burju, na bertanggung jawab, na jonok tutuhani. Pasti. HP di son, seorang nabi disuruh Tuhani lahu mamilit
sada perempuan nasohasea, perempuan sundal, atau tanda moloridok secara kasarna pelacur. Seorang nabi amanginang. Jangan-jangan unang maju seorang nabi molo padita maju ridok. Molo sona orang Sumaddo ai sona Sumaddo hidamang padita nami unang mai dinna. Kalau padita dobe. Coba kita bayangkan nabi dan disuruh Tuhan untuk mengambil seorang perempuan sundal. Tetapi ternyata Tuhan tidak pernah melakukan suatu hal tanpa tujuan. Ketika Tuhan melontarkan atau mengucapkan sebuah firman, itu selalu memiliki tujuan yang nyata. Dan dalam hal ini adalah sebuah personifikasi, ini adalah sebuah alegori. Tudo saddoon, Nabi nahen dituhani. Paboa songonima bangso Israel nang manadikot tuhani. Bangso Israel ma parupuan si Gomer tudosan mai. Naung dao manadikot tuhani. Ido bayan nadidok di ayat 2 Ai saya tidak dati isini tano ido marmainan marbalik siya Jehovah. Sehingga ini adalah ibarat, sehingga ini adalah tudo saddo nakamanginan. Songon parupuan sundal parupuan nasohasiai laos songoni ma bangso Israeli. Nunga ditadik ko be tuhani. Nunga marbalik benasida siya tuhani. Akamanginang. Tapi nanti kita akan melihat ada yang luar biasa di kehidupan Hosea, bagaimana dia dengan penuh cinta kasih menerima Gomer itu. Di jalo ibana, di haolongi ibana. Jala pola do gabi-gabian ibana, jala laos tuhuma sadadak danak, jala ridok tuhani, dibayam maguarna si Jezreel. Si Jezreel lapatanna Allah menabur. Sesungguhnya Allah menabur adalah yang mau dimaksudkan Allah ingin menabur hukuman kepada bangsa itu. Jadi seorang anak nana parjolo namar goar si Jezreel lapatanna Allah menabur, mau mengatakan bahwa jika umat itu tidak bertobat, maka Tuhan akan menabur hukuman kepada mereka. Ale bertobat donasida daung. Tetap donasida manudal hode bata. Paula so dibegero de bata. Jalan adong dinasida pertobatan. Gabi-gabi yang mamuse napa duahon. Sadaboro dibayam maguarna lo ruhama. Namar lapatan Allah tidak mengasihani lagi nasohinasian. Dan Allah tidak mengampuni lagi. Itu artinya bahwa bangsa itu tidak dikasihani oleh Allah lagi. Allah niyaha, Allah di pangalahona. Allah dangono ditangihon. Asa mulak nasida tu dalam Tuhani, dang ditangihon be. Jidok manasida loru hama. Allah tidak mengasihani dan Allah tidak mengampuni lagi. Mulak donasida tu debata daung. Gabe-gabe mamuse seorang madak dan apa tuluhon. Didok debatama guarna si lo ami. Namar lapatan dang bangsok kube nasida. Akamanginang ketiga hal itu sesungguhnya menjadi sebuah tamparan keras bagi orang Israel. Nah parjolo Allah menabur hukuman. Ngadipaingo tu nasida anggo somulak nasida tu debata ikut dabone debata ma tu nasida Allah ditangi hodok daong. Allah so ditangihon didok nasida didok debata ma muse loru hama. Aku tidak akan mengampuni dan aku tidak mengasihi lagi. Mulak do nasida muse tu debata daong. Didok debata ma muse tu napa tuluhon lo ami atong molo songoni dang bangsok ku behamu. Aso ditangihok kamu biau. Atong molo songoni dang bangsok ku behamu. Ai so lo behamu manangihok kataku. Nina.
Akamanginang sesungguhnya itu adalah menjadi sebuah tamparan keras bagi bangsa Israel yang tidak mau bertobat, yang tidak mau mendengarkan Allah. Padahal sesungguhnya Tuhan selalu berupaya untuk mengingatkan mereka. Tuhan selalu berusaha untuk menyampaikan supaya mereka kembali ke jalan Tuhan. Alai ulu donasida daun. Gabe muruk do debata. Akamanginang dada holan bangso Israel be si gomeri tunuaing boido nang hita ibana. Jangan-jangan kita juga adalah umat yang mengatakan diri orang pengikut Kristus tetapi sesungguhnya tidak setia kepada Tuhan. Ai nasida betong do martangiang, nasida betong do disobbar bata di hati hai, alai dak sia rohana. Adong dotong nama dok, adong dotong na pasahak pelean na alai holan rohasi paula namai. Sehingga hal ini membuat kita juga untuk menilik kembali kepada diri kita. Melihat kembali ke dalam hati kita, melihat kembali kepada kehidupan kita. Undang-undang do hita marede, Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Ditiki mangedehoni luar biasa nama hebatna. Habe di Pudina ternyata dang setia tu Tuhani. Tarsongon sadadudul itu Tuhan letna manang sada ama tu parni jabuna dia dehon ado lagu Batak. Tung solo aso ito dia goarsak. Tung solo aso itu saya itu matangis. Dohot selanjutnya anggo titik mangedehoni luar biasa do. Pola do sampai urat-urat nih leheri sampai naing keluar. Ape di Budina jangan-jangan atik nama bahen tekana do, atik nagabe usodang do, inai atau inangi ditiki di lapo amat tai. Dong mula gabe mabiar. Suatu malam termuruk-muruk narohana. Arong do songoniak kamanginan. Saya cukup mengingat sekali ala tinggal di huta-huta do. Ayah hudok konon, alai saya huingok do totong. Adong dosa ada keluarga na tinggal di harbangan ni huta tempat inganan nami tinggal. Mangontrak do nasi daun. Jala keluarga dan apalah keluarga na muda do pe. Alai buhama di huta. Porsuk do parngoluon. Kehidupan holan mangula do. Mamula pinang. Modo tabo tu mamula pinang menyewa sawah orang untuk diusahakan, diolah. Kalau nanti sudah panen akan bagi hasil dengan pemilik lahan tersebut. Kalau saya ada keluarga on, mek depe nak konna. Alai ganu pari hon nomor bada. Kebetulan di samping jabu rame. Ruas nih HKBP dontong. Jalan bapakku dapat di tanah. Alenang pe bapakku pada di tanah, tetangga nang usai bapakku. Tetak dogan borngin, saya nomor badai. Asal dong mula amat taisian labo, ai komar badai be. Pasti. Dan itu pasti yang manginang. Setiap hari marbadai. Ai ganu pari do tulabo amat tai. Alena humebakna setiap bulan 12 kalau nama buat dan donasi dia terdidi. Ini yang luar biasanya manginang. Kalau mau buat dan donasi dia terdidi. Jala adong do sampai kalau nggak salah 11 anaknya. Dan itu sangat berdekatan sekali. Kalau nama badai dua hala amangonian naroha. Alai kalau nama buat terdidi. Iya kan? Sering sekali seperti itu. Jangan-jangan seperti itu. Kolan hata di dok, tung solo asto itu dia guarsak, tung solo asto satu matangis.
Doa selanjutnya Allah yang kupabahenan dang sesuai doa ucapan. Dalam bertuhan juga kadang kala jangan-jangan kita juga seperti itu. Kita mengatakan, Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Habe sasitongna di akka parnguluon, di akka parange, di akka sipabayenan sude dang apalah tabatudu. Nah tutuduh hitana porsi itu Tuhan Yesus Kristus. Sehingga hari ini kita dipanggil untuk menelisik kembali. Amanginang kita benar-benar diingatkan kembali. Jangan-jangan kita sudah tidak setia, dan hati-hati. Iblis selalu memiliki cara-cara yang baru untuk membuat kita tanpa kita sadari untuk tidak setia kepada Tuhan. Di samping mengupgrade diri, iblis juga memiliki satu yang paling penting. Dia itu ulet amanginang. Dia tidak akan mau menyerah. Dia akan berusaha mencari cara, melihat titik-titik lemah kita di mana. Jangankan kita, Yesus saja dicobai, dan bukan hanya 1 kali, tapi 3 kali. Nah parjolo ditiki di ida si bolisi male Yesus Kristus. Atong alamale do ibana tadok ma ale Yesus ubahlah batu ini menjadi roti. Nina. Kenapa dia mengatakan itu? Karena dia melihat di dalam kemanusiaan Yesus ketika itu dia sungguh sangat lapar karena puasa. Alaya hama hidup Yesus Kristus. Sebab hidup bukan hanya dari roti saja, tetapi dari firman Tuhan. Nina. Soro si polisi tidak kamanginang. Apakah dia berhenti? Tidak. Dia kemudian mengikuti Yesus Kristus atong di dia mamuse, sian dia membentuk nanasi. Di batu du ibana masude kahamoraon, di batu du ibana masude kuaso, kekuasaan. Molo oloho manobba au. Jika engkau mau sujud menyembah saya, maka semuanya ini akan saya serahkan kepadamu. Inna. Alaya hari hidup Tuhan Yesus, jangan engkau mencobai Tuhan Allahmu. Nina. Ale taida maju akamanginang, ahadu titik lemah ni manusia. Harta, tahta, wanita. Itu menjadi titik lemah manusia. Harta, tahta, dan itu diberikan kepada Yesus Kristus. Nang dihabataope, hamoraon, hagabeon, hasangapon. Itu selalu menjadi tujuan kehidupan orang dan berusaha untuk digapai. Autsura itu adong di Leon sekian miliar, sekian triliun. Alai tadi koma agamami. Jangan-jangan kita mulai goyah. Hulioma diho 10 triliun alai gatima KTB mi unang be Kristen bayar di si muslima nina. Jangan-jangan kita menjadi goyah. Una kola nih, dang pola uang. Adong do sada guru sekolah minggu nahuingot nahutadda akamanginang. Sada guru sekolah minggu yang memiliki tanggung jawab besar untuk membawa anak-anak sekolah minggu untuk mengenal Kristus. Alai UBG ma muli ibana tu muslim. Jangan gabi muslim ibana nuai. Ahar nama bahan ibana gabi ditarikon i. Bisa saja karena laki-lakinya ganteng. Bisa saja karena laki-lakinya sudah mapan. Bisa saja karena laki-lakinya sudah punya pekerjaan yang menetap. Sehingga dia berpikir bahwa kehidupan saya akan lebih baik. Kehidupan saya akan tercukupi. Dan apalah repot biau, dia kena asing. Bisa saja dia berpikiran demikian. Dan apalah eko 1 triliun, alai ima realitanya. Banyak cara yang dipakai iblis untuk membuat kita tidak setia kepada Tuhan. Banyak cara yang dipakai iblis untuk menggoyahkan iman kita kepada Tuhan. Dan satu hal, iblis itu ulet. Dak saya holan dapat 2 halihon, dungi dipakai ibana rupe muse nang hatani debata. Dibuat Yesus Kristus tu bubungan bubungan daripada bait suci. Dia berkata, melompatlah ke bawah, jatuhkanlah,
Karena ada tertulis, Tuhan akan menyuruh malaikat-malaikat supaya kakimu tidak terantuk. Ninna. Oleh karena itu, Akamanginang, kita juga harus hati-hati. Karena iblis akan selalu berupaya untuk membuat kita tidak setia kepada Tuhan. Selalu berusaha untuk membuat kita supaya tidak setia kepada Tuhan. Lalu apa yang harus kita lakukan untuk melawan daripada cara-cara iblis tersebut? Untuk melawan daripada godaan-godaan itu? Kolose nakin di epistel di Kolose 2 ayat 6-10 sia di dokdo disi Taida Kolose 2 ayat 6. Kamu telah menerima Yesus Kristus Tuhan kita, karena itu hendaklah hidupmu di dalam Dia. Hendaklah kamu berakar di dalam Dia, dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu berlimpah dengan syukur. Sehingga bagaimana kita supaya tetap setia kepada Tuhan? Tinggallah di dalam Kristus, berada di dalam Kristus, berakarlah di dalam Kristus, bertumbuhlah di dalam Kristus, dan berbuahlah di dalam Kristus. Kita ada dipanggil 3 hal di sana: berakar, bertumbuh, dan berbuah. Rasul Paulus kepada jemaat Kolose memakai ibarat itu, memakai perumpamaan itu, memakai perumpamaan pohon. Supaya kalau pohon mengakarkan akarnya semakin dalam, maka untuk mencari sari-sari makanan itu akan semakin berpeluang dan membuat pohon itu semakin sehat, bertumbuh semakin kokoh. Orang yang berada di dalam Tuhan, dia akan bertumbuh dan semakin kokoh. Apapun godaannya, apapun pergumulannya, apapun persoalannya, itu tidak akan membuat dia meninggalkan Tuhan. Itu tidak akan mempengaruhi kesetiaannya kepada Tuhan. Sebenarnya yang perlu diwanti-wanti adalah bukan lagi penderitaan yang membuat kita meninggalkan Tuhan, tetapi kemudahan-kemudahan. Bukan lagi pergumulan yang sering membawa orang meninggalkan Tuhan, tidak. Tetapi apa yang kita miliki, sehingga ketika kita memiliki itu semua, satu hal yang harus kita ingat, Amanginang, kita hendaknya memiliki akar yang kuat di dalam Tuhan, bertumbuh di dalam Tuhan, dan berbuah di dalam Tuhan. Maka apapun godaannya, maka apapun persoalannya, maka apapun pergumulannya, niscaya kita akan dapat melaluinya. Akamanginang molotahida di boto Akamanginang do, songo dia kelanjutan ni si Gomer, ternyata dung sorang anak nanatului ditadikon ibana do si Hosea. Mereka sesungguhnya telah menikah secara resmi. Aidung disuruh debata si Hosea Allah buat si Gomer gabe parnijabuna, mereka menikah secara resmi. Seorang perempuan sundal jalan gabe-gabean Marianakon alai dang setia si Gomeron. Laudo ibana manadikon si Hosea mulak ibana musia itu kehidupan na sebelumna. Gabe perempuan na sohasia dotong ibana musia. Jalama sama ada kejadian marsahit ma ibana. HP bawa nama buat ibana gabe istrina ditadikon ibana dong marsahit. Harun abinahen ni si Hosea akamanginang. Dung di BG ibanai, didapoton ibana musia si Gomer, dibuan ibana, dirawat ibana, dibayam musia ibana gabe istrina. Amanginang, dang adong manang ise sian hita na bui sanggup mambay songone. Saya yakin, dang adong manang ise sian hita na bui majaloi musia. Tidak akan mungkin. Ala dibayan si Hosea doi, dijalo ibana, sian holong ni rohani ibana dijalo ibana muse akamanginang songonido tuhani tudo sadoi lau majalo hita sasitongna
Saya mangulahi mardosa do hita tong. Sasitong na. Saya mangulahi manudal hodewata do hita tong. Alai. Saya rodo Tuhani. Lahoma jalo hita. Saya marpangulahi do rohana. Saya dilehod do hita kesempatan. Asa mulak maniak kita. Nang penung nga saya tatadikon ibana. Alai saya olo do ibana. Dan itu terbukti digenapi melalui Yesus Kristus. Kedatangan Yesus Kristus ke dunia ini adalah bukti bahwa kasih setia Tuhan itu tetap setia. Tuhan itu setia tetap dalam kasihnya. Ketika manusia sudah tidak dapat mencapai Tuhan dengan dirinya sendiri karena penuh dengan dosa, maka Tuhan datang meraihnya melalui Yesus Kristus. Ima songo tadda na do dewata di bagasan holongna, satia do ibana di bagasan holongna. Tuhan sudah pasti setia kamanginang. Holani setia do hita. Alani i saleleng ala tiki parasiat dope. Selagi kita masih ada kesempatan, marilah kita kembali kepada Tuhan. Marilah kita kemudian menjalin, memiliki hubungan yang dalam kepada Kristus. Tutu saya tadi kode Tuhani, tutu saya mardosa do hita dopak ibana, alai ala tiki parasiat dope, mulak mahita. Ala adong dope kesempatan, mulak mahita. Anggodung so adong be kesempatan nih, ahamana boy terbaik kita. Dang adong be. Alani akan menginang. Mari kita datang kembali kepada Tuhan dan milikilah kesetiaan kepadanya. Di pudini khotbah on jalan waing naing hutogiho kita mengedeo sada lagu nama johok kita asa setia, dan kita dipanggil untuk menyelidiki hati kita untuk apakah kita sesungguhnya selama ini setia atau enggak. Atau jangan-jangan tanpa kita sadari kita sudah tidak lagi setia kepada Tuhan. Alani inuaing kita akan menyanyikan sebuah lagu Selidiki Aku. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Ku lihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya. Kembali lagi kita nyanyikan dari awal dan mari memaknai lagu ini dengan sungguh-sungguh. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku, tak ada yang tersembunyi bagimu. Telah kulihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku
Pinuji magoarmu nabadiai ale Tuhan di bata amanami na usap bahami marhitian namo Tuhan Yesus Kristus. Ala tong do asido tolong ni roham di pakilala rohanami saharo di bagasat tikion. Tarlumobi di naboi hami marpungo marsaor do hatam nabadiai di bagas joroon. Jala molate marohanami. Ala di pakulingi ho hami ale Tuhan. Di paingot to hami asa tong sadia manang ahape namasa di ngolo namion. Ditikilas rohanami naik kami tong satia tuho. Nang ditiki marsak pe hami. Naik tong satia tuho. Ditiki hipas hami naik tong satia tuho. Jalan nang ditiki marsakit pe. Naik tong. Di bagasan hasitiaon natogu di bagasan guarmi. Ale Tuhan jok do hami gale alani ido sian nasa haserepon ni rohanami mangido asa todim todi parbadia ima. Na manguluhok kami asa anggiat niyan di bagasan ngulu namion totong kami margogo mangulahon hasatiaon nami alani todim todi parbadiai. Mau lihat ma Tuhan. Ala pasu-pasum do na mangaramoti hane salaon. Songona pinasupa-supa mina saya laon. Homa totong na masu-masu ngulu nami tarlemobi masude amanami inanami ruas ni huriam HKBP sutoyoon. Doh nasa resort sutoyoon. Asa ho totong. Na masu-masu sude ruas ni huriam. Mulai sian na met sekolah minggu pra remaja napo so bulung. Na songoni sudia kana toras do naung lansia pe. Homa Tuhan na mangaramoti. Homa Tuhan na mangalehon akalas ni roha. Hahi pason. Do akan narikoti di tonga-tonga ni ngulu nasida. Tutu di dahodo Tuhan. Aha narikot di tonga-tonga ni ngulu nami alani i. Porsea do hami. Saya pasau tomu sude akan hobar tolong ni roham di tonga-tonga ni ngulu namion. Ale Tuhan nang ditikion martangiang do hami disaluhu na akka ruas ni huriam. Atau ngodang boy rab do hotami marpungu di bagas joroon alani akka parsahiton saya pamanum ma Tuhan. Saya jama ma pamatang nasida na marsahit asa anggiat niyan. Boy muse hipas boy muse rak marpungu hami di bagas joroon inalahu mamuji pasam guarmu na badiai. Pos dorohan nami Tuhan. Ditikion totong bonon nami akaduan nami namarsak roha. Namarhabut ni roha. Homa Tuhan na mangaramoti. Homa Tuhan na mangaleon pangapulion asa margogo na sida laho mangadopi akka pergumulan akka habut ni roha na masa ditongan ni ngoluna. Ya kana galibi Tuhan saya pargogoy na sida asima roham. Dia akka na marukil pe saya patudu akka dalan jalan saya pargogoy pakirimon na asa tong makirim na tupdoho ale Tuhan. Laho mangalehod dalan di akka parukilon na masa nasonggop di tonga-tonga ni nguluna. Unang lawas na sida madele alay naing matotong. Di bagasan pakirimon na tugu na sida makirim tuguarmu na badiay. Ale Tuhan tangyak konon nami ma nang sude akka program ni huriam HKBP sutoyoon totong ma ho na pasauton. Ajar-ajari sude akka pangula full timer, sude akka parhalado, sude akka aktivis gereja, sude akka ruas ni huriam na mangalehon doh mamelehon dirina gabe ulam-ulam di tonga-tonga ni huriaon. Saya loas na sida ali Tuhan pasauton akka program. Ya lamar hiti akka programi lamar sangat maguarmu na badiai. Nang songoni di bangso nami bangso do negara namion ali Tuhan. Saya totong pasu-pasu. Jara sapat bisu isu de akka pangudu nami. Asa di bagasan bisuk do biar mida Jehovah na sida. Laho mangulahon akka tugas do tanggung jawabna. Ale Tuhan nang sude akka sisolho nami na dibona pasugit. Na daw siyan hami sude na hoholongi hami. Na makaholongi hami nang doho na sumakaholongi hami pe. Homa Tuhan na mangaramoti. Agonggomi na sida. Ganuk marsada-sada. Asima roham. Hami pardosa na gudang do hami Tuhan. Alay tadahami debatan nago asin ni roha doho. Alani iro hami sian uduk do serep ni roha nami mangido hasesani dosa. Asa se sama hami sian akka dosa do pangalasion nami. Marhiti-hitian namo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jalo matang yang nami. Amin. Huhut mata pasahat peleata marede mahita sian buku de nomor 277 ayat sada dohot ayat udutna.
lehon ayat onom laos jong mahita. Sai jumpa pardongan binai di hatari sudena masih tahu tahu ibe idoni lani onina badia tatangyak kumapeliat na tudupan ni debata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leho-leho na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasat nami masyan na nilehom mito hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may ijala ramoti, asa uparhasiak kami pilihanon, pati bulhon harajaw mo dito nga tongani huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utad hami godang ni silehon-lehom mito hami, asalam girgir hami madok maulehate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amen. Aliyamanami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namardosa tuhami, unang hami tokihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di bagasad dame jalo hamua pasu-pasu sian debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amanami inanami na hinaholongan ni Kristus na adong di gereja doho na mangihuton sian streaming. Hami na makubasi parminggota tikyon pasato tabuna tabi nami matuhita saluhu na selamat tarminggu madihita sude. Oras